Hola hermanos, ¿cómo están? Buenas tardes, buenos días, buenas noches. Que la paz de Dios sea con ustedes. El Salmo 24:1 dice: de Jehová es la tierra y su plenitud, el mundo y los que en él habitan. Y esto se los digo para que recordemos que Dios, nuestro amado Dios, creó todo lo que vemos y también todo lo que no vemos. Y lo creó hermoso, lo creó perfecto. Por ello nosotros debemos estar agradecidos con el Señor, porque en medio de los problemas tenemos un mundo hermoso. El mundo es bello y debemos disfrutarlo y debemos cuidarlo para que siga siendo bello el gran regalo que el Señor nos ha hecho a través de su creación. El mundo lo creó Dios. Nosotros fuimos creados con Dios. Que nada de eso se nos olvide, mis amados hermanos, y agradezcamos por poder tener esta lluvia de colores en nuestra vida. Que así sea, mis queridos hermanos. Dios les bendiga.